Ministru Negósiu Estranjeiru entrega karta ba ASEAN hodi konfirma Timor-Leste nia kompromisu no disponibilidade hodi integra ba organizasaun rejionál ida-ne'e. Serimónia ida-ne'e asiste diretamente husi Sekretáriu-Jerál ASEAN. Ouvintes no telespetadores, ha'u hakarak fahe ba ita-boot sira hotu kona-ba enkontru sira ne'ebé maka akontese ba loron murak ida ohin, loron 25 fulan Outubru tinan ida-ne'e duni, iha ne'ebé maka marka pasu importante ida ba jornada importante Timor-Leste nia adezaun ba membru plenu ASEAN nian ba dala 11 iha Simeira ASEAN ba dala 47 ne'e. Ouvintes no telespetadores, iha loron ida ohin ne'e, enkontru sira ne'ebé maka akontese, enkontru sira ne'ebé maka relasiona ho ministru negósiu estranjeiru sira husi país membru ASEAN nian, inklui Timor-Leste, ne'ebé hola parte iha nu'udar membru observadór, ita sura hanesan ne'e, kuandu iha minutu balu mai tan, ka iha oras balu mai tan, ita sei sai hanesan membru plenu ba dala 11, hanesan ita-boot sira akompaña no hein ona durante ne'e. Ne'ebé iha loron ida ohin nian, hahú husi oras dadeer-saan nian, ami hakarak fahe ba ita-boot sira hotu katak ida ne'ebé akontese maka ita-nia parte, Timor-Leste entrega ofisialmente karta ASEAN nian ba iha ministru, ami hakarak informa ba ita-boot sira hotu ba ministru negósiu estranjeiru ASEAN, Malázia nian, ne'ebé maka hanesan mós uma-na'in ba Simeira ASEAN ba dala 47 ne'e. Akompaña husi Sekretáriu-Jerál ASEAN nian, no mós ministru negósiu estranjeiru sira seluk ne'ebé maka ohin hola parte iha enkontru ministru negósiu estranjeiru nian iha loron ida ohin nian. Ouvintes no telespetadores, hakarak fahe ba ita-boot sira hotu karta ASEAN ida-ne'e rasik ne'e hahú diskute iha tinan 2007 no entra em vigor iha tinan 2008, iha ne'ebé karta ida-ne'e rasik hanesan baze legál ida atu gia ASEAN ninia dalan ba oin nian. I inklui mós forma jerál sira ne'ebé maka define kona-ba ASEAN nia, bele hateten ba ita-boot sira hotu kona-ba saida de'it maka ASEAN sei halo ba oin, no mós membru sira ninia parte, dever sira, inklui baze legál sira ne'ebé maka sei gia ASEAN atu hola desizaun sira iha tempu ne'ebé maka ASEAN hola parte iha mundu ohin loron nian. Entaun, ouvintes no telespetadores, hafoin de entrega kona-ba karta ASEAN ne'e, Timor-Leste hatudu kedas nia kompromisu atu oinsá maka kumpre ba iha lei hirak ne'ebé maka hatete iha karta ASEAN ne'e, ida ne'ebé karta ASEAN ne'e mós hanesan konstituisaun ida ba nasaun membru ASEAN sira ne'ebé maka hanesan ita hotu akompaña no hatene ona durante ne'e. Tanba ne'e, ouvintes no telespetadores, hafoin ohin entrega mós karta ASEAN ne'e, i tuirmai kedas mós Timor-Leste mós entrega karta ida ne'ebé maka hatudu Timor-Leste nia pozisaun atu opta mós katak Timor-Leste kontinua hola parte iha situasaun ida ne'ebé ASEAN hateten lae ba uzu arma nukleár iha rejiaun ida ASEAN ne'e. Nune'e mós, hafoin de termina enkontru ida kona-ba ida-ne'e, tuir kedas mai ita-nia Ministru Negósiu Estranjeiru i Kooperasaun partisipa kedas iha enkontru ida ne'ebé maka relasiona ho pilár ida polítika no seguransa nian. Atu oinsá maka ko'alia kona-ba kestaun sira ne'ebé maka ASEAN sei hola ba oin nian, ema relasaun ho polítika no ema relasaun ho pilár seguransa ne'e. Hafoin oras ne'e daudaun, ouvintes no telespetadores, iha enkontru ikus liu ne'ebé maka Ministru Negósiu Estranjeiru sira iha nasaun ASEAN ne'e hola parte maka ASEAN Council meeting nian, ne'ebé maka iha ne'e define própriu kona-ba vizaun estratéjiku ASEAN nian ba oin, inklui mós haree kona-ba tinan oin, saida mak presiza Simeira ASEAN diskute. Nune'e bele hola parte iha pasu importante ida atu oinsá mak país membru sira bele fó atensaun lisuk ba asuntu ida-ne'e. Ouvintes no telespetadores, buat ne'ebé maka fahe ba ita-boot sira hotu katak ho enkontru ne'ebé mak ohin ita bele hateten katak ami informa ona ba ita-boot sira hotu, hatudu ona katak ita kompletamente ona baze legál nian husi ita-nia adezaun ba ASEAN nian. No iha loron aban, loron 26, loron domingu nian, ita hotu sei akompaña oinsá ita sai ona membru plenu ASEAN ba dala 11 nian. Hateten hanesan ne'e ba ita-boot sira hotu, ouvintes no telespetadores, tanba ne'e iha loron aban ita-nia Primeiru-Ministru sei asina deklarasaun ida oinsá ita hola parte, istorikamente sai hanesan membru foun nian iha sékulu 21 ne'e. País foun ida ho ninia populasaun maioria jovens, ho ninia kulturas ne'ebé oioin, ho ita bele hateten katak saida mak ita iha ona durante ne'e, ita hola parte iha rejiaun ASEAN nian nu'udar ita-nia kompromisu dahuluk wainhira ita restaura ona ita-nia independénsia ne'e. Nune'e, ouvintes no telespetadores, ida-ne'e maka ami bele fahe hela ba ita-boot sira hotu iha loron ida ohin nian, hamutuk ho ekipa sira hotu ne'ebé maka halo reportajen ida-ne'e, fila hikas ba estúdiu.